A łamanie konstytucji to przestępstwo. To tak jak czytanie Pisma Świętego w czasie mszy, gdzie nie wolno nam zmienić nawet kropki. Tak samo ludziom, którzy przysięgali na konstytucję, nie wolno ich zdradzić. Te protesty powinny odbywać się ponad podziałami. Ludziom, którym zależy na dobru państwa polskiego, winni tu być z nami. Zachęcam do zastanowienia się nad tym, do czego to prowadzi. Zwolennicy, nasi przyjaciele z PiS-u powinni tu również być i dać świadectwo, że zależy im na dobru państwa polskiego. Powinni tu także być z nami przedstawiciele władz i samorządów, aby zaświadczyć, czym jest konstytucja. Bo przecież korzystają i będą korzystać z konstytucji. Niedługo będą zabiegać o nasze głosy. Niech więc dzisiaj zaświadczą o swojej obywatelskości. Jak gartuzy wyglądały i jak wyglądają dzisiaj. Zmiana na dobre nastąpiła dzięki Unii Europejskiej. Dlaczego o tym mówię? Bo wiemy, że każde państwo, które podpisało umowę o wspólnocie, a ją łamie, to znaczy, że wycofuje się z Unii Europejskiej. Na koniec zachęcam się do zapoznania w mediach z wystąpieniami ludzi obecnej władzy, z jaką nienawiścią oceniają protest obywatelski, jakie odbywają się w całej Polsce. Jeśli są tu katolicy, a na pewno są, to proszę was o modlitwę, żeby dobry Bóg zesłał Ducha Świętego na opamiętanie w obronie naszego kraju. Proszę o to państwa. Brawo. Senator wybrany z naszego rejonu wczoraj powiedział o nas: stare upiory bolszewickie, ubeckie wdowy, odsadzeni, pożyteczni idioci. Szanowne państwo, proszę o spojrzenie na portal internetowy tego pana senatora i dowiedzieć się o jego wykształceniu i jego dokonaniach. Proszę państwa, dokonania i wykształcenie tego senatora są porażające. Mam dla państwa wspaniałą wiadomość. Dzisiaj, najnowszą. Państwa partia rządząca straciła 6% poparcia. Jest to najnowsze badanie sondażowe. Już dzisiaj nie może się szczycić, że jest ze suwerenem. Suweren to my od dzisiaj. Dziękuję państwu za uwagę. Demokracja! Wolność! Równość! Demokracja! Sam zastanawiam się, o jaką Polskę walczymy. Ja jestem apolityczny. Nigdy nie byłem w żadnym ugrupowaniu politycznym. Moją partią są mieszkańcy tego miasta. Jest tutaj również ze mną dzisiaj pan prezydent Świnoujścia, pan Żmurkiewicz. Jurek, pokaż się. Przyjechaliśmy prosto ze Związku Miast Polskich, Zarządu Związku Miast Polskich, gdzie jako korporacja związkowa broniąca samorządności, i to też możemy podziękować również wszystkim państwu, bo dzięki też waszemu wstawiennictwu jeszcze obroniliśmy samorządy. I to jest rzecz ważna i bardzo istotna, bo nie ma nic lepszego, czego w Polsce się nie udało, jak właśnie stworzenie samorządnej, niezależnej Polski. Wolność, równość, tak jest. Demokracja! Wolność, równość, demokracja! Wolność, równość, demokracja! Wolność, równość, demokracja! I o taką właśnie demokrację, powiem szczerze, kiedy stanąłem jako młody chłopak, walczyłem. I mam nadzieję, że to, co mnie boli najbardziej w Polsce, to to, że nie potrafimy ze sobą usiąść. I z całym szacunkiem dla tego pana, który tutaj również przed chwilą krzyczy. Każdy ma mieć prawo mieć swoje poglądy.
ale chciejmy usiąść i rozmawiać ze sobą jak Polak z Polakiem. Znowu do niczego nie doprowadzimy, bo się wszyscy pokłócimy. My w tej chwili, proszę zobaczyć Państwo, my w domach niejednokrotnie kłócimy się między sobą politycznie. A chodzi nam o to, żeby jednak Polska była mocna. I powiem Państwu jedną rzecz. Trzeba przychodzić, trzeba o tym mówić. Natomiast ważną rzeczą dla mnie jest to, co ostatnio właśnie widzimy na wszystkich tych spotkaniach czy wiecach. Przychodzi bardzo dużo młodzieży, przychodzi bardzo dużo dzieci, ale przychodzi również i bardzo dużo ludzi starszych, bo mówimy dzisiaj o przyszłości naszych dzieci i wnuków. Ja już mam 8, jedno urodziło się niedawno właśnie za granicą, ale tu wróci, bo jest Polakiem i wróci, ale pojechał sobie troszkę dorobić, żeby ewentualnie tutaj postawić dom. Ale chcą i kochają tą ojczyznę. I my w tym momencie, mówiąc o demokracji, kiedy ją tworzyliśmy, dzisiaj musimy stanąć z powrotem. Ja Państwu powiem, tu w Kartuzach, w 89 roku, 90, kiedy robiliśmy pierwsze spotkania na kartuskim rynku, gdzie po raz pierwszy zaśpiewano Marsz Pierwszej Brygady, to muszę Państwu powiedzieć, tu przyjeżdżał Lis, Furtak, Wałęsa, Kaczyńscy nawet byli, ale zupełnie w innej formie i mam nadzieję, że właśnie wtedy tworzyliśmy nową Polskę, a dzisiaj się między sobą nie potrafimy domówić i kłócić. I myślę, że trzeba wyciągnąć rękę do każdego, kto chciałby pomóc, aby Polska była naprawdę wolna, niezależna i demokratyczna. I należy o tą wolność naprawdę znowu walczyć. Walczmy. Dziękuję Wam za to, że jesteście. I to również, co dzisiaj stworzono z sądami, to powiem szczerze, ja już przeżyłem. Przeżyłem już sytuację, kiedy o godzinie, tak jak napisał Broniecki, kolbami załomoczą do Twoich drzwi. Do mnie już o godzinie 6:30 ABW nieraz weszło. Ale proszę mi wierzyć, to nie jest dobry widok. Ale trzeba bronić swojej wolności i gdybym nie był człowiekiem solidnym, uczciwym, to bym się bał startować ponownie. A stanąłem w szranki wyborów, żeby przyjść tu i zmienić to miasto, ale wspólnie z Wami. Nie sam, tylko z Wami. Jak to zrobić, skoro będziemy się ciągle kłócić? Walczmy o tę wolność i proszę Was o to, żebyście również Wy w domach swoich, z najbliższymi rozmawiali o tym, bo to bardzo ważne. Walczmy dobrymi Polakami. Tymi, którzy chcą kochać swoją ojczyznę, szczególnie również i tą naszą małą Kaszubską, bo to naprawdę jest miasto, gmina, czy całe Kaszuby są ludźmi obsiane, którzy są bardzo dobrzy i pracowici. I my, jako samorządowcy, zawsze będziemy robić to, co jest najważniejsze dla społeczeństwa, dla Was. Ale też chcemy mieć wolne ręce, żebyśmy nie musieli patrzeć, że ktoś ciągle za nami stoi i będziemy się bali się podejmować jakąkolwiek decyzję, bo nagle sąd może pogrozić i pani premier odwołać. O to walczymy. My też jako samorządowcy, jako korporacja Związku Miast Polskich ciągle o tym mówimy. Jesteśmy niestety w takiej sytuacji, a nie innej. Każdy, kto ma władzę, w jakiś sposób dąży do tego, żeby zmienić ją, ale myślę, że nikt z nas, kiedy stawaliśmy niedawno do wyborów, nie myślał o tym, że właśnie tak się ta władza daleko posunie, że ta nasza demokracja zostanie zachwiana. Obyśmy się w pewnym momencie potrafili opamiętać i powiedzieć, że dla nas, Polaków, wolność, demokracja, swobody obywatelskie są bardzo istotne. I trzeba o tym głośno mówić. Dziękuję Wam za to. Wszystkiego dobrego. W tym tygodniu na protestach w całej Polsce, ponieważ jestem tutaj z wiadomych przyczyn. Jako 17-letnia obywatelka Rzeczypospolitej Polskiej, przepraszam, bardzo mi ciężko, naprawdę. To jest chwila ogromnego wzruszenia, ponieważ to, co się dzieje w naszym kraju, to już przekroczyło wszelkie granice i zaczęło mnie z lekka przerastać. Jako 17-letnia obywatelka Rzeczypospolitej Polskiej czuję wewnętrzną potrzebę wypełnienia obowiązku, jakim jest obrona mojej ojczyzny, obrona demokracji. Mogę stracić wszystko, mogę zostać sam. I wolność, kochani, rozumiem wolności,
oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem